Эфиргэ таҕыстыбыт. Мин былааммын ытык көстүбэт эбиппин. Аха, Сергей Иванович үгэһиннэ. Үтүө сарданан күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит сарсыардааҥы чэйбитин миэхэ Сандаара наһаа үчүгэй тылы этэн биэрбитэ сарсыардааҥы чэй диэн ол сарсыардааҥы аһылык диэн этэр этибит дии. Чэйдии-чэйдии оттон кэпсэтиибитин саҕалыахха. Бүгүн биһиэхэҕэ Сандаара Кулаковская ыалдьыттыы кэллэ. Чэй иһэ кэллэ. Биһиги бүгүн бу бииргэ ааҕыахха диэн оттон кинигэ тула кэпсэтиэхпит уонна оттон бу эрэ кинигэ туһунан буолбакка атын боппуруостарыттан эмиэ кэпсэтиэхпит сөп. Күндү көрөөччүлэр, баһаалыста ыйытыылаах буоллаххытына комментарийга суруйуоххутун сөп, онно хайаан даҕаны эппиэттиэхпит. Дьэ оттон Сандаараттан ыйытыахха, оттон буоларын курдук биһиги хас биирдии ыалдьыппытыттан хайаан да ыйытабыт. Кимтэн кииннээх, хантан ханнаах буолаҕытый диэн. Ну, тоҕо диэтэргэ оттон холобура хантан үөскээн тахсыбыт киһи бу курдук суруйан, да, кинигэ бэчээттээн саха тылын өрө тутар эбит диэн статистика диэх хаһыт да. Чэ. Дини кимтэн кииннээх хантан хааннаах дьадахтарына кыратык хайаан Мин арыча усту хоҕус ыйытыы курдук буолар. Били дойдум саха сирэ буоллаа дии. Ол иһин били чуолаан ханнык буоларын этэргэ туох. Аҕам төрдө төбөтө Хаҥалас диэн, мин бэйэбин Хаҥаласпын дэнэбин. Ол эрээри Мэҥэ Хаҥаласка ийэм кини дойдута Мэҥэ Хаҥалас, Бырама, Төхтүр, Майа диэбит курдук ол иһин эмиэ Мэҥэ Хаҥаластарга эмиэ ситимнээхпин дии саныыбын. Аны төрөөбүт сирим буоллаҕына улаатыахпар сэттэ ааспар диэри олорбут дойдум Орто Халыма буолар. Эмиэ аймахтарым Орто Халымаҕа маттан элбэх киһи төрүттээх. Онон хоту дойдуттан эмиэ тардыылаахпын диэхпин сөп. Оннуттан үөскээн улааппыт сирим Дьокуускай буолар. Дьокуускайга даҕаны били бэйэм куорат кыыһынабын да диэхпин сөп эрээри, оттон били иитиим олох сахата бэрт буолан хадара бэйэбин куорат кыыһынан ааҕыммаппын. Хадара били киһи иһиттэҕинэ куорат кыыһа диэн иһиттэхтэринэ били хадара тугу да сатаабат, айылҕаҕа чугаһа суох. Диэн этох простой, миэхэ простой интернет хабарчы. Аха, кэллэ баһылаах. Күндү көрөөччүлэр баһаалыста иһиллэр уонна көстөр буоллаҕына биллэриҥ дии. Интернет хабар хаппат Аха, кыратык тормозтугут баһылаах. Сөп, онтон биһиттэн Сандаараны блогер быһыытынан билэбит, блогтааххыт дии Инстаграмҥа, элбэх баҕайы эмиэ сурутааччылааххыт, ону таһынан юрист быһыытынан билэбит. Оннуттан биһи издательство буоларбытын быһыытынан эһигини кинигэлэр автордарын курдук билэбит. Сөп, ону буоллаҕына биһиэхэ баҕас бу кинигэ суруйар диэн бу боростуой дьыала буолбатах. Кинигэ суруйаргыттан бириэмэ наада, өй-санаа наада, идея наада, главное идея наада дии. Ону хайдах эһиги уопсайынан суруйан саҕалаабыккытый? Туохтан маннык идея кэлбитэй? Кинигэ суруйуохха наада эбит дии. Кинигэни суруйуу диэн хаамай бастаан тугу баҕар хаалыырга киһиэхэ мин санаабар төбөҕүн бэйэҕин кыайыаххын наада. Төбөҕөр били уларыйыы баар буолуохтаах буоллаа дии. Мин бу маны хатыахпын сөп, бу мин миэхэ эмиэ табыллыа диэн. Ону мен ээ мин хатаабаппын, мин баҕас, мин ээ туохпунуй ол диэн ханыырыттаха хайдах даҕаны хатабыллаах буоллаххына хатаабаккын диэбит курдук. Ол иһин бастаан бу билигин руккуну ханаан эбит көрөр эбит буоллахха ийэбиттэн кэлбит эбит дии санаатым. Ийэм буоллаҕына кинигэ суруйар. Урут уруккаттан атын араас эйгэлэргэ историческай туохтара кинигэлэри эмиэ хомуйан хайаан онно эбэбит да туһунан кинигэ хомуйан суруйбута таһаарбыта ти НВК историятын туһунан радио радио уопсайынан Саха сиригэр хайдыбытын историятын туһунан курутун суруйар урут оҕо эрдэхпиттэн ийэбит суруйа олорор диэн баар биһиэхэ тиийэбит оскуолга ийэбит олорор кумааҕы быһыгар онно суруйар диэн ийэ суруйуохтаах диэн баар быһылаах төбөбөр ханна да олох кэтэх өйбөр киирэн хаалбыт быһылаах Ол иһин ол оннук баар буолан онтон хаҕаламмыт эбит дии санаатым. Кэлин кэлэн уонна били киһи туора этэрдээх, ханыырдаах эбит буоллаҕына киһи аһаҕастык этээн, үллэстэн иһиэхтээх диэн били туохтаахпын. Оннук көрүүлээхпин. Ол иһин били бэйэм тугу ханаан бараммын испэт ханыы-ханыы сылдьыбаппын. Онтукабын этэрбэр онно инстаграмым да онтон үскээбитэ буолуо. Онон аны бу инстаграмтан били кыһыйарым диэн баар хаамай туох үйэтэ суох диэммин. Баҕар бу интернеппи билин хайда эрэ булаалыы, инстаграммытын бобон кэбиһиэхтэрэ, быстан хаалыы, сервер бысты чараас барыта буолуон сөп буолла. Ити барыта ханаабытын, олорбутун, толкуйдаабытын, төрөтөн таһаарбытын бүтэн хаалыан сөп. Ол иһин бу инстаграммын хайыбын хастыы эмэтэ пост буолан. Мунньа-мунньабын кинигэ аттынан таһаартарабын. Постарбын бэчээттэтэбин. Блог-бук диэн баар. Эбит. Ону мен харыйбытым ютубка. Ол дьон эмиэ туһаннын диэммин. Тоҕо диэтэххэ үйэлээх булаа дии. Биһи ол хос сиэннэрим, хос-хос сиэннэрим ол инстаграмы хүтэ аллаҕына хайаах барыта билиэн информация наһаа элбэхчи. Онон ону хүтэн хаалыан сөп диэн кинигэҕэ тиһэн суруллубут, суоруллубат диэн баччааҥҥа баар. Ол иһин цифровойу иһин биир үйэтитиигэ эмиэ үлэ наада диэммин хайыыбын. Ону кинигэ диэммин санаабар наһаа үйэлээх диэн. Хантан ини диэн саныыбын. Кинигэ диэн дьиҥнээх үйэлээх диэн. Бу кумааҕыттан биһи өлөн хаалбыппытын кэннэ диэбиккэ хаалар буоллаҕа дии. Оттон диэбин Урукку кинигэлэртэн бааллар дии. Онон бу хаамай киһи кырдьык өйө-санаата, духовнаһа кинигэҕэ хаалар дии саныыбын кырдьык оннук. Уонна туох биһиэхэ оттон ити цифровой туохха айардар эмиэ сайдыы суолугар турдахпыт дии, то сайдабыт, ол иһин булаан сыһыары таҕыста мобильный. Кэпсээбиккин. Онно буллаҕына эмиэ бу бииргэ ааҕыха диэн кинигэ эмиэ киирбитэ. Ээ, киирбитэ дии. Киирбитэ. Сөп сөп. Онон истээччилэрбит эмиэ ол гынан баран кумааҕы кинигэни туох да холбуйбат эрээри, холобура, эһиги улууска олорор буоллаххытына, кыайан сакаастаан ылар кыахыт суох буоллаҕына, бу интернет баар сиригэр бу сыһыарыыны били хачайдаан ылаҥҥыт төһө баҕар ааҕыаххытын сөп. Онон наһаа миини кинини удобнай Тоҕо амсайарыгар наһаа интэриэһинэй үүттээх эрээри туохтаах индийскэй приправа. Дьиктиваады амтана. Онтон былаана бу кинигэбитигэр киириэххэ дии. Холобура бииргэ ааҕыахха диэн бу манна кыра да оҕо эрдэхпититтэн оттон аахпыт оскуолаҕа да аахпыт айымньыларбыт бааллар. Улаханнык киһи билбэт даҕаны интэриэһинэй баай айымньылара бааллар эбит. Кинилэргэ ити ырытыы курдук оҥорбуккут дии. Бу идеята интэриэһинэй баайа. Ити хантан инник идея кэлбитэй? Инник гынар эбиппин диэн иҥгэннэ. Кэлбитэ дибээтэ хадыр. Ики тынча 19 сыллаах кэлэн хаалбыта диэбит курдук. Аха, били арахсан эрийэн Дии, харахтыллара. Ити тохтоотоҕун кырдык тохтоон ылалабыт. Баһаалыста иһиллэр уна көстөр була эмиэ хуруйун. Бу иннэ Быста-быста кэлэр да. Быста-быста кэлэр эрэйдээх баҕайы буолуо дьи. Чотон хайдах мобильнайга олох мөлтөх этэ. Бэрэбиэркэлээн көрбүтүм. Аха. Чотон хайыахпытай бу техническай тугу биһи баһара хатаатыбыт. Быста-быста да буоллар көрүн дии диэххэ. Аха. Сөп, аха, чэ. Хайдах кэлбитэ диэбитэ дии. Аа, оту эрийэн-буруйан толкуйдуу олордохпуна, бастаан оҕолорбут саҥарбат буоллар, хахалыы диэммин били биһи бары билэлии көрбүппүт буолуоллар дии. Кыра оҕолорбут бары нууччалыы чыбыгырыыр буолбуттарын көрөн туран хайдах кыра оҕону сахалыы үөрэтиэххэ сөбүй? Бэйэтигэр кинигэ суруйан таһаарбыппыт, тоҕо диэн таһаарбыппыт. Ол эрээри ол хобдох диэн курдук буолла, дьиэ кэргэҥҥэ үөскүүр була оҕо. Дьиэ кэргэҥҥэ үөскүүр, дьиэ кэргэн сүрэҕэ кимий? Тэбэр сүрэҕэ диэн ийэ. Ийэ киһи сахалыы тыына суох буоллаҕына, оҕото иһин биир сахалыы тыына суох буолар. Оны ийэ киһини хайдах аахтарабын дии санаабытым. Мин бу ийэни аахтарарга үксүн биллэн турар төрөппүт аҕа да киһи аахтаҕына үөрэр буоллаҕым дии. Ол эрээри били хаамай оҕоҕо иитиини биэрэр диэн ийэ буоллаҕа дии. Аҕа киһи диэн холор хоноһо диэбит курдук булар талар кэлэр барар киһи. Онтон дьиэ эйгэтин, дьиэ тылын, тыынын бу олохтоохтук оҥорор киһи ийэ буоларын быһыытынан ийэни хайдах гынаммыт сахалыы аахтарабын диэммин толкуйдаан көрөн бараммын араас бэйэм билэр дьоммун ийэм барытын хайаабытым ханаан толкуйдаан көрөн бараммын хайдах гынахтарына ааҕыахтарай диэн тылтан тэйбит дьон баар тылтан тэйэн эрэр дьон баар тылга олох хаһан да киирбэтэх чугаһаабатах дьон баар олору хайдах гынан угуйабыт диэҥҥэ сиэтэн киллэриэххэ дии санаабытым ааҕыыга сиэтэн киллэрэргэ хайдах сиэтэбитий диэн. Сиэтэн диэн буолан олото били быһааран, бу маннык эбит, бу маннык диэбит, маннык быһааран биэрдэххэ, аны мин быһаарыым аҕыйах курдук буолан таххар, мин быһаардым, аны били дьон тумус туттар дьоно, бу биллэр-көстөр дьон эмиэ санааларын били үллэстии диэн курдук. Куруутун этэбин били сахалыы ааҕар киһи соҕотох курдук сананар, онон соҕотох буолбатын курдук сиэттиһэр дьон ааҕар курдук. Дьэ маны ааҕыахха эрэ диэн, бу маны маннык диэн ыллым, маннык маннык санаатын тэйэн хайдах диэн. Онон инник гынан гыннахха диэн эмискэччи көтөн түспүт. Ону мин санаабар мин бэйэм оччо өйүм үчүгэй диэн, оччо талааннаахпын диэн бэйэм хаһан да эмит толкуйдаабаппын. Мин санаабар туора этиттэрии диэн баар быһыылаах дии санаабын. Туора уопсай көтө сылдьар бу халгыҥҥа баар дуу, кыһалҕа баар дуу, айылҕа этэр дуу, туох этэр миигинэн бу кэлбитэ буолуон сөп дии санаабын. Мин бэйэм ол барытын хайаабытым диэн санаабаппын. Онон мин туора баарын этиттэрэн бэйэм олоххо киллэрэр били ытык иэһим курдук буолбута. Оннук санаа кэлбитэ. Онно били Август Васильевич, кимиэхэ эппитим, Наталья Эдисоновнабар эппитим, редакторбар эппитим, кини наһаа, ой, наһаа үчүгэй дии, аргаатык инник диэбитэ. Ону хадер ханаабытым баҕар, оо, эрэ хаптардаах эн диэбитэ буолла, тохтоон хала бүппүт. Кини наһаа үчүгэй эппит. Наша диэбитэ. Наша Наталья ол кэнниттэн Август Васильевичка киирээччиппыт киримиэл эппитэ били тохто сыһына ох киирдэ туохха ме кинигэ сананнын индин этиэтэ. Ани диэбэтэҕэ олох. Олох илиитин суппут чаһуруй төһөрөн суруйаҕын биир диэбит оны хуруй диэбитэ. Оны биллэн турар биир мин бэйэм кэмин өттүбүн биллэн турар түргэн суруйбутум ол эрээри били дьонтон көрдүүр былаам дии ханааны көрдөс көрдөһүү диэн наһаа ыарахан эбит диэн аатым баҕаста ааҕыҥ уна баҕаста ханаатын этиҥ диэн наһаа көрдө ыарахан эбит он хорох дьон улгум баатык биэрэн иһэллэр хорох дьоҥҥо билик биллэн турар аны биллиилээх дьоммут барыта дьэ дьыала бөҕөтө буола дьыала олох оҕо уруу үлэ ил дархан буттан ылыы диэн этин наһаа ыарахан этэ диэбит курдук ону бары ким эрэ от быыһыгар бу Виталий Очиров оттуу сылдьан кэпсээбитэ Оо, дьолго сылдьаммын аудио кинигэ гынан ыыппытым мин. Ким эрэ була Айаал Лазарев була дьиэтин ремонну сылдьар этэ. Ону ремонт быыһар тыа сулус бөҕөтө онно дии. Дьэ хайдаах киһи диэти. Дии хайым куораччыты хайым дии олох бэйэтин иҥсэтин кыаммакка дети ити баар дии. Инди ыал аҕатаннык буолуохта. Инди ди аудионан ыыппыта. Аа чүөтэ. Олин хорох киһи булана Маша Столярчик курдук киһи били бэйэтэ киириэхтээх айымньыны маннык хадары маннык киириэхтээх курдук этэр эрэ хадары маннык хайыы сылдьыбытым уларытаары сылдьыбытым сэ атын айымньыны киллэрэрин дуу диэммин хайыһаттахпына бэйэтэ талан ааҕан кэбиспит этэ ону мээнэҕэ ботах тиһандыбын һин биир киириэхтээх айымньы киирэр оннук буолан тахсыбыта ол иһин мин эрэ үлэм буолбатах аны элбэх баай бу үчүгэй баатык били Егор Револевич синтэ хайаамын Егор Аха, кини филолог. Аха, Егор Егорович синде. Аха, тугун хайыгын ээ. Аҕатын аатын буккуйаммын олох хайаатын диэбиккин, эрэйдээтин диэбит курдук. Ол кини пандемия олох туга этэ. Пандемиябыт үгэнэ этэ. Аны олох кими да кытта кыайан көрсүбэппит. Аны барыта дьэ аудио бөҕөтө буолабыт. Аны блогердарбыт наһаа үчүгэй хайаабыт. Татьяна Легантьева холобура биир айымньыны аҕаан көрө бар наһаа курус диэбит. Дьон и так саха били туга айымньылара курус баайлар диэн. Ону наһаа курус диэн маны аахпыт хайаабыт диэбит. Ону ол хаһы да аахпыта, бииһэ хаһы да аахпыта барбыт. Чэ маны киллэриэххэ, маны хайыахха диэн маннык олох. Чэ кинилэр эмиэ көмөлөспүт. Көмө буолла, хас биирдии киһи көмөтө, хас биирдии киһи бэл аккаастаабыт киһи, икки киһи аккаастаабыт, биир киһи аккаастаабыт дуо. Биир киһитэн табыллыбакка хаалбыта, биир киһи олох аккаастаабыта кытта. Ол даже ол да киһи аккаастаабыта миэхэ көмө курдук этэ. Инди барыта мээнэ буолбатах диэн барыта ситимнээх. Ол иһин уопсай туох буоллаҕа дии. Уопсай үлэбит түмүгэ тахсыахтаах кинигэ тахсан күн сирин көрөн ана айымньылары маннык наһаа үчүгэй ырыппыт этэ. Татьяна Винокурова диэн билэр киһилээхпин. Кини была туох оҕо дворыһыгар үлэлиир. Наһаа үчүгэй ырытан видео устубут этэ. Этэр бастаан хаҕалаабыта диэн аҕаттан хаҕаламмыт диир. Куораччыттан диир. Аҕа киһи хайдах буолуохтаах онтон марба барар. Ийэ киһи диэн. Онтон били хадарын үчүгдүк маннык ырыппыт этэ. Барта маннык ситимнэнэн кэл ону мен оннук буолбатах этэ. Мин били миигин оннук диэн толкуйдаабыт били маннык түмэн оннук ситимнээн таһаарбыт диэн оннук мин оннук түк ситимнээбэтаам. Оннук ис дириҥ ис хоһооннообатаам. Кини оннук ырыппыт этэ миигин. Ону ханныгына дьик баар эбит диэмин. Баар туора маннык киһини үтэн-анньан биэрэр. Ник диэн бэйэтэ хаддер маннык ситимнэнэн таххан кэлбит. Библиотека сылдьыбытым, дьону кытта кэпсэппитим. Аны били Баһылай Харысхал баар эрдэҕинэ эмиэ кини мин атын айымньытын киллэрэр гыммытым. Ону кэпсэтэ сылдьыбыппыт телефонунан. Хаһан да билсибэтэх, билбэтэх киһим. Ону кини эмиэ эрэнэн ыла, таһаара диэбит. Ону эппитэ, бу айымньыбын киллэрэрин дуу диэбит. Ол колорум абыраан диэн. Ону бэйэтэ оромно били кинигэбин бэлэмнээн сылдьан баран хаалбыт. Уонна били Эти Харысхал мин биир дойдулааҕым дьэ Соморсун. Ровно били ийэм эһэлээх эбээм дьиэлэриттэн маннык олох суол нөҥүө олороллор. Ол иһин наһаа чугастык ылынабын Харысхал ону наһаа хомутуулаахтык өлбүт этэ. Ону туох диэхпиний очоҕуна бу бастаан бу кинигэни мин эмиэ хайан бараммын билэ аҕам бараммын дьону көрдө. Мин наар били үлэбинэн дьону наар убедии гынар, били туору көрсүһүүгэ наар дьону ыҥырар, эбэтэр потом мин наар продажа, то атыыга үлэлээбитим активные продажи били Бастакынан хардыы оҥорор киһи ол Аны улааны ол иһин били хайаабытым толкуйдаабытым наһаа да элбэх үлэни көрсүбүт. Бу хайдах Ил Дархантан сөбүлэҥ ылан маннык хайаабыта буолуой, хуруйбута буолуой диэн бастакы ол кэлбитэ. Ону чоҕуна дьон поддержкалаан Дьон наһаа өйөөбүтэ. Дьон наһаа өйөөбүтэ уонна буоллаҕына билимин үчүгэйим диэн буолбатах дии саныыбын. Мин биһиги уопсай Инньэ диибин, тылбытын быһыахайыҥ эрэ диибин, кытаат эрэ диибин. Оччоҕо били мин үчүгэй дьин буолбакка, миэхэ бу үчүгэй оҥороон эрэ буолбакка эрэ, уопсай дьыалаҕа бу дьон барыта бу тылга ханааларын, тылга бэйэлэрин били сүрэхтэрин ууралларын көрдөрдүлэр. Ол иһин уопсай сылбыт күүстээҕиттэн диэн табылынна диэммин хайыы. Холобура Гелазера фигин сахалыы ааҕара буолуо диэммин билбэт этим холобура. Оны манна көрөммүн кычык саха тылын билэр хайыыр дьоннор элбэхтэр дебит бу билэр дьоннорбут диэммин үөрбүтүм. Онотон эһиэхэ наһаа улаханы махтаммытым били биһи бары дьэ кыһыл тылбытынан этэр дьоннор элбэхтэр дьиэ дьэ саха тылын хайыах оны тугу да гымматтар холобура туох да действие суох диэбит курдук аны бу манна холобура санаабытын дьыалаҕа киллэрэн тугу эрэ оҥорон таһаарар киһи баара холобура биһиспитигэр өссө буолаары булан эдэр киһи да холобура чэ аҕа саастаах дьоннор чэ олохторун били тугунан бараннар диэбит курдук оннукка тиийэллэр буоллаҕа дии оттон эрдэ тиийэн били эдэр киһи оннугу оҥороро холобура туохтаах хайҕаллаах диэххэ махтаах махтаах дьон хайыра ону мин то уопсай бэйэм туохпун хайаатын буолуохтаах буолар диир курдук оҥоруохтаахпын оҥорбутум бэйэм бэйэм үлэм курдук диир Мин ыйытыым Бииргэ ааҕыахха диэн ити туон кинигэ наада. Ханта тахсыбыта. Эмиэ кэлбитэ ити бииргэ кэлбитэ. Ол идеятын кытта аата кэлбитэ, барыта кэлбитэ. Бартын көрө түспүтүм диye курдук хайдах буолуохтааҕын, ким кириэхтээҕин, хайдах хайыахтааҕын барыта хайда эрэ бэлэм баар курдук этэ дии. Барыта хайда эрэ маннык көтө сылдьар этэ. Ону миэхэ эрэ мин да мин көрбүппүн диир. Барыта мин иннибинэ барыта баар. Былыргылар балаҕаҥҥа эн түмсэн бараннар ааҕаллар бытта. Ол типа оннук курдук санаан кэлбитим. Биир холобур урут мин маам оскуола үөрэнэ сылдьан начальный класс үөрэнэ маамам үчүгэйдик көрбөт буолла диэн. Ону саҥа олох хаһыат кэлэ биһиэхэ чурапчыга. Ону добдугурча ааҕым миэхэ. Туох солон саҥа олох бастакы иһэриттэн түөрт страницалаах ону барытын ааҕан биэрдим солону. Ол иһин Ону ханаан кэллин Ону ханаан кэллин бииргэ ааҕыахха. Толкуйдаан баран муода баҕайы ааттаах. Хаһан даҕаны кинигэ чотоҕолуур ити Наталья Иванова киэн эмиэ аата эмиэ атын баҕайы били. Я выбираю жизнь. Ону эмиэ киниттэн ыйыппыттара тоҕо инньэ диэн ааттаатын диэн. Ол иһин кими ииттэ инньэ диэн. Ол иһин бииргэ ааҕыахха диэн холобур урукку балаҕан балаҕаҥҥа ааҕыын диэн курдук. Холобур мин ийэм түөрт кылаас үөрэхтээх былыргылар оннук буолла дии. Революционный мать и отец кинилэр аҕабыт. Оны ол иһин хата эрэ кинилэр биһини эмиэ онно үөрэттэхтэрэ дьааҕа. Оны биһи былыр ото былыр диэн буолла дии. Оны хайыы кинигэни ити Толкин кинигэтин Николай Якутскай кинигэтин олох дьоннор бу боболлор бүгүн диэннэр хасын үөрэх күнэ диэн Ону биһи олох фонарны тыктара-тыктара сүмэти уматымалабыт ааҕар аҕай. Билигин оннук ааҕаллан олох Оттон эһиги туох саастаахтарда интернет да суох этэ диэбит Оннук бу кинигэ онно соҕотох туһалаах информация. Дьыала оннукка буолбатах эбит атын диир. Тояхна оҕону хадда иитэргиттэн быһалаах. Холобур би дьыссаакка үлэлиир холобур оҕолору били ааҕарга үөрэтэр буолбут. Биһи уонна үстэриттэн алталарыгар да оҕолору иитэбит диэн үөрээбит эбиппит. Онно биһи библиотекаҕа интириэтибит оҕолору. Экскурсия курдук. Илдьэн баран онно библиотека көрдөрө онно бу маннык кинигэлэр бааллар диэн. Онно былыргы ото урукку изданиелар наһаа үчүгэйдик яркай баайалар. Холобур мин папам райпо үлэлиир диэн кини аан бастакы кинигэлэрин биһиэхэ аҕалар этэ. Ону букварь диэн кинигэлэр барда. Ону ити билигин ким диэн вот сапога индексити красная шапочка Оны мен көрөн баран наһаа соһуйдум. Урукку хартан олох уохтар. Ити аныгылыы туохтар олоҕо диэн эмиэ поколение поколение тустуһунан буолла. Холобур мин оҕолорум эмиэ первое поколение, второе үһүс поколение уже ким эрэ 80 сыллаах төрүөх кыра оҕолорум бала 95 сыллаах төрүөхтэр ол иһин эмиэ тус-туһунан бары өйдөрө санаалара ол иһин холобур билиҥҥи ыччаты кытта ол хаастаах биһини кытта тэҥнээбэккин кыайан онтон билигин дьыссаат оҕолорун оскуола оҕолорун эмиэ кыайан тэҥнээбэккин поколение поколение тус-туһунан бары турар буоллар ол иһин кинилэр санаалара эмиэ атын ол иһин эмиэ истиэххэ наада буоллар ол иһин ити кинигэлэри киһи туох да диэбэт туох ол Красная Шапочкин саҥа тахсыбыт уруккута биһиэнэ туох атын этэ буолла. Ол иһин билим поколение эмиэ атын буолла. Ол иһин хайда воспринимайдаларынан тааралар буллар кинигэни. Очоҕо оҕону сахалыы олох билиҥҥи үйэ тугуттан сайдыытыттан ол интернеттэн, гаджеттан арааран кинигэнэн эрэ иитиэххэ сөп диэн этэ Оннук Оннук ааҕарга үөрэтиэххэ наада дии оҕолору. Ол билигин оҕолор бары бин оҕолорум эмиэ детсака да сиэннэрим эмиэ нууччалыы хаҥараллар. Ону нууччалыы хаҥарыман диэбэт буоллаҕым дии. Аны туох холобур мин кыыспар урут кэпсиир этим билин тоҕуон сыллаах кыыһым. Аны уже өлбөт оҕо буолар. Ону били бэйэм бассаал буоламмын биһини кырдьаҕас дьон үөрэттэхтэрэ диэн Якутоваҕа Онно туох кинилэр билиилэрэ биһиэхэ наһаа үчүгэйдик бэриллэр. Олор мин хааспар хааспар уже алтыаннаах сэттиэннээх дьоннор биһини үөрэтэр аттахтар диэн. Холобур сыыс тылы туттумаан иһин диэннэр. Ити оҕо тугун оҕо ититингэр тиийбит буоллахпытына мин бу стандартан биирдэхмаарбытым эбээҕит ыал ийэтинээҕит дии оҕолордооххут оҕолоргут бары сахалыы иитиилээхтэр сахалыы саҥараллар хайдах иитэҕит оҕолоргутун бэйэҕит Дьэ, ото улахан ииппэппин бэйэтэ иитиллэн оҕо иитиитигэр олох били хаам ыарырҕатар ыйытыым уонна хаамай били педагогиканы ааҕаллар дии кинигэлэр бааллар педагогическай кинигэлэр олох ааҕарбын сөбүлээбиппин биттэн хайаабаппын интириэһиргээбэппин били миигин хайдах ииппиттэр оннук иитэбин диэбит курдук миигин хайдах ииппит онно мин санаабар били оҕон аттыгар баар буолуохтаах куруутун дии саныыбын оҕон аттыгар баар буолуохтаах эн эйгэҕэр баар буолуохтаах уонна бу саныыбын ийэ туох сыаллаах соруктааҕый диэн таҥыннарар аһатар таптыыр эрэй буолбатах ол биллэн турар ол биллэн турар онтон бааска радиолар хайаабыттара ити Нюргуяна Батуева хайаабыта ийэ туһунан суруйар диэн радиоҕа баар тыаһатыахпыт диэн ону булаана кимин ийэ бу сыла буолла ийэ сыла буолла ийэ сыла буолла диэн ийэ диэн тугуй диэн хатер ону хадыбын ийэ диэн кырдьык тугу гыныахтааҕый диэн темаҕа диэн ону ханым ийэ мин ханаабар токуйдаан токуйдаан эрийэн буруйан бараммын токуйдаат ийэ оҕоҕо дьоллоох киһи холобурун көрдөрүөхтээх бүттэ уонна тугу да көрдөрүөхтээх тугу да биэриэхтээх диэн били ийэ олох маннык идеал буолта онно кружоктарга дьиэхтээх онно дьарыктыахтаах онно олох хайыахтаах били беседа ыытыахтаах оннук диэн мин хадыр ол биллэн турар булаат биллэн турар суйуохтаах тарыхтаах аһатыхтаах этэ ол биллэн турар ол эрэр ийэ хаамы сүрүнэ диэн дьоллоох киһи бу хаамы чугас киһитэ буолар бастакы киһи дьоллоох киһи холобурун көрдөрүөхтээх диэн кини олоҕу үөрүү көтө ылынан олоҕу таптаан дьону таптаан дьону кытта бэйэтэ туора умсугуйар дьыалатыгар үлүһүйэн үөрэн-көтөн туора маннык уоттаах хараҕын бэйэтин энергиятын тугун оҕолорго бэристэҕинэ мин санаабар барыта баран иһэр буолар. Кини төрөөбүт тылын таптыыр, төрөөбүт норуотун таптыыр, бэйэтэ бэйэтин ылынар. Онон дьол туруга үөскүүр, дуһуйу туруга үөскүүр. Ону кытта барыта оҕолоро тэбис-тэҥҥэ кининикте дьоллоох үөскүүллэр дии саныыбын. Самый сөп курдук Ону ону тугу да Ити холобура класска интинник наһаа кыһамньылаах ийэлэр баар буолаллар дии гипер опека опека диэн хаһыпча холобура Нырык элбэх куруук тоймай уонна мин санаабар эмиэ кырдьык ити холобур буолуохха наада. Ити эһи да кэпсээбиккититтэн да бу эһи да кэпсииргититтэн мин бэйэм даҕаны хайдах били ийэлэр бу ийэҕит эһи ийэҕит суруйар этэ. Ону эһиги иҥэринэн холобур ылынан да олоххутун тухары дьэһдьэҕит. Эһи холобура ол ийэҕит эмиэ ол учууталларгыт даҕаны да эмиэ оннук хайыллар этэ диэн ити хас биирдиибит кэпсээнигэр ол Холобур диэн хаамай күстээх үөрэхтиир. Бэйэм дьоло хуохпун, бэйэм тугутан тирэйгээбэккин, ону оҕолоргор ону искусственно биэрэ хатаатаххына биллэн турар. Төрөөбүт тыл эмэ бэйэн хочо уастаабаккын, таптаабаккын, бэйэн киһи хахылыы аахпаккын. Уонна дьэрэ оҕолор ахтыбыт эрэ оннук оҕо иһин биир бартын билэр. Кинигэлээх төрөппүтү кирийээн куһа сылдьар төрөппүтү иһин биир бартын көрө сылдьар эбит оҕо бартын. Ону мен кырдьык өйдөөн хаалбыппын ити ийэм кинигэ хоруй олорон дьоллоох буоларын өйдүүр этим. Кини умсугуйан, үлүһүйэн олох кинигэ киирэ аларын, ол оннук турук оҕото чүй баайбыт диэн түбэр киирэ албыт эбит. Оннук баар. Оны ти блогерская инден жарыктын ханыгына хатта блогер инденге бэйэм олус сабылаах киһибин. Интервьюер хос баҕарабын диир. Халы оннук бэлмээнэ ону маны кэпсээбэт, ипсээбэт, тэҥҥэ диэн баран бүтэбин диир курдук. Оннук этим аны туох итини көрбүппүн. Ийэм били радио үлэлээтэҕэ дии. Диктордыы дьыбыт буолан кэпсиир ипсиир маннык идэни. Оһох аттыгар тылан ороммун маннык кэпсиир этим мин. Оннук үөскээн хаалбыт буолар. Эмиэ барта оҕо хаастан барар буолар. Төрөппүттэн барар, оны чуолаан ийэттэн. Ийэ киһи сахалыы аахпатаҕына, олох таптаабатаҕына ааҕыыны. Оҕо эмиэ төрөөбүт тылын аанньахтыбат буолаатар эбит. Онто ити блокка эти таарыйбычча да, холобура ити наһаа ыарахан туох ити Инстаграмҥа аһаҕастык бэйэн тускунан кэпсиирин да, мен холобура наһаа кыбыстабын, ол хаатыскабын да таһаарабын кыбыстабын диэбит курдук да, но холобура итиннэ иһи туора принциптаахыт буолуо дии. Аһаҕас буолуохха наада дуу, чиинэй дуу. Өйдөөтүм, көрдүм, били хабылаах дьон туох да туһа туһа диэн. Хабылаах ынах маҕарыһан киһи кэпсэтэн диэн. Эрэ билистэр. Эйигин ол сыыһа өйдөхтөрүн сөп. Хаҥата туох дьаҥы маннык олордоххуна хайы хомойбут диэхтэрэ дии. А дьиҥинэн искэ үөрэ олороҕун диэбит. Хата билиэхпитий ол били. Ол иһин били эн бэйэн били Кант кинин аспыка телевизорга көрбүтүм һэ. Били не бойтесь туох диэн этэй наһаа үчүгэй били что-то то что чего-то такого да бойтесь быть непонятым диэн. Эйиэн сыыһа өйдүөхтэрэ диэн. Бу холобура эппэккэ хаҥарбакка артаха ким эйин өйдүөҕэ диир курдук сыыһа атын өйдүүллэр буолар мин дьоҥҥо өйдө өйдөнүмтүө буолукпун наһаа баҕарабын бэйэм дьиэ кэргэммэр даҕаны ханаабын иин бартын хаҥастык этэ дьон ол эмиэ даҕаны сыыһа диэн буолуон сөп сорох кэмнэргэ эбэтэр ол эрэр ну биир принциптаахпын сөп биирдэ бэриллибит олоххо диэн бу биирдэ эрэ олорор олоробут биирдэ бэриллибит олоххо хайдах баарынан диэн хайдах бэйэбин кытта били бэйэм хайдах баарбын аһаҕаспыт кэпсиибин ким эрэ ылынар ким эрэ хаҥарар оннук эмиэ баар буолааччы ото чоһуох болоһуох буолааччы диэбит курдук бэйэҕин ылынарга уонна олоҕу кытта хайдах эрэ биир ситим буоларга мин диэн эрэ буолуохтаах мин санаабар биһиги диэн баар наһаа киһиэхэ итинник сүрүн наада буолуох киһиэхэ киһи хоҕотох эрэ буолбатах буолуохтаах Итиннэ тон эбиэм этэ, мен санаабар эһэ наһаа хорсун буоламмыт араһаанньыка тиибики буолуо диэхпин сөп. Оннук Итинник бэйэни этинэргэ, аһаҕастык дьоҥҥо тиэрдинэргэ эмиэ хорсун буолуохха наада. Бэйэм страххын диэбиккин нууччалыы да, хайааҥҥын суох оҥороҥҥун, сайдаҥҥын, хорсун буолаҥҥын инники Оннук майгыбар баар, майгыбар туох баар, харса суох буолуу диэн баар. Харса суох буолуу диэн баар. Бэйэм туох били туох оҕуспун. Эмиэ даҕаны тибик хабылаахпын диибин эрээри били туох эмоциональный диэн курдук били ник баар. Ыл да олор, ыл да оҥор, ыр да ыл да тур, акка олор диэн курдук оннук туохтаахпын били. Олин били көрөөччүм быһа эфирдэр игин хаһан эрэ. Атын наар китээбэппин, конечно, бириэмэм да олох диэбит курдук, но үчүгэй баатын наһаа аһаҕастык кэпсии диэн били ханаалар кэлэллэр. Орохтор били кубулунан тугу эрэ бээлэриттэн тугу эрэ изображайдаан диэбиккэ ылымчылыы хайыһатыыр блогердар бааллар дии холобура. Оттон саха блогердара диэн эппэппин уопсайынан диэн диэбин. Онтон эйиэхэ холобура наһаа аҕастык, тугу ханыыргытын олох чупчу диэбиккэ ылы, кыбыстыбакка, хайаабакка Онтон күүс наһаа киирэрэ. Бэйэн дьиҥнээх бэйэн буоларгыттан аа күүстээх аһаста турдахха аһын тостон хаалар ин түһэн хаалар ин диэн Ону ылан оо диэн маны сиэн киһи аҕам этээччиси оо диэн антисенен тэрийэ бээтик астыгын диэччи. Ону ото оннук булааччы булаа дии диэн курдук диэх барыта табыллан хаалбат булаа дии. Ол иһин дьиҥнээх олоххо дьиҥнээх наһаа аҕыйах дии санаатым. Били социальнай ситим баар буолан дьон били үчүгэй өттүн көрдөрөр, ону биллэн турар киһи бэйэ бодотун тардынан оҕус көрдөрөр эмиэ үчүгэй бэйэ булаа дии. Ол эрээри били киһи туораттан көрөр киһи бэйэтин тэҥнээн көрөн көрүөн сөп буолаа. Бартах туоттар дэгиттэр үчүгэй дьону диэн ханыан сөп буолаа дии. Ол эрэн буолбатах буолаа дии. Олин хороҕор асастаан бараммын астаабыт сирбин устааччыбын. Оли барта ону түөрэ лаҥкы буолар. Ону ким эрэ хаша көрбүтэ. Махтал бу манны хаартысканы таһаарбыккар диэн. Тоҕо диэхэ оли дьон туохта үчүгэй астыыр түгэн маайа ону дьиҥнэн барта түргэнник астыыр буолаха барта бараҕаллаалар. Аны манна банаан сытар, манан туох хатар, манан туох хатар. Дьиҥнэн оннук буолаа. Дьиҥнээҕинэн хайыыр наһаа үчүгэй дии саныыбын. Оннук буолуохтаах буолуо кырдьык. Наһаа били ынырык үчүгэй барыта. Ону көрө-көрө киһи самооценката да түһүөх курдук буолар дии Ону ону кыннаха хатар туох курдук. Өссө били оонньо оонньуу сылдьар курдукпун. Оҕо сылдьар курдукпун. Ол иһин били оонньоон били оҕо сылдьан тугу эрэ оҥордоххо табыллар, хороор табыллыбат туора күллэх баа дии. Ол ону курдук күлэ сылдьыахпын баарым диэн курдук. Маннык серьезный буоллахпына оннук халайабын айта. Үлэбэр иһин оннук булаа дьол иһин хайыы. Онтукабын тыыммын таһаарарым буолуор аата диэммин. Оннук бу иһин бир творческай киһи буоллаххыт дии. Оннук ээ. Э туох диэн баар эн туох диэн диэн буоллаххыт диэн эһиги курдук диэн хайыын диэн. Саха тылыгар наһаа дьикти дии. Эн диэн баар дии. Оннук те миэхэ наһаа элбэх киһи этэр. Онтон билин ар вы диэн нууччалыга тохтаан бараммын хайаа буолумун онтон кыайан. Мин эмиэ хорьон хайым бэйэбиттэн биле маннык хаастаах дьону эбэтэр биле тыктыырын дьоҥҥун биле хайааҥҥын эһиги диибин эрээри билигин бэйэбин олох туттунаммын эн дии хатым. Оччо эн диэтэхпинэ хадэр маннык. Чугасыһаалабыт, чугасыһаалабыт, аhaa. Эн чэйгин куттун да. Убаастабыл була эһиги диэн. Сахаларга эн диэн суох эһиги диэн суох ээ. Урут уруккаттан суох. Хаастаах да киһини маннык көрөн туран эн кэллиҥ дуо диэн. Хас аатынан атытапты. Эһиги диэн элбэх киһиэхэ. Элбэх киһиэхэ диэн. Грамматиканан дьиҥнэн оннук диэн. Оччолорго били бу диэн туох баар дьэ. Онтон биһиэхэ туруору били кэлбит. Ана эмиэ даҕаны тылбыт уларыйара буолуо дии. Тылбыт уларыйар курдук эрээри эн диэҥҥэ хаайтахха наһаа истиҥ буолар. Бары аймахтык ытык буолар. Интэриэһинэй баа. Онто те хаамай ыйытыахпын баҕарар вопроспун биэриим хэп. Эһиги вопростаахыт? Коляҕа баҕар баара буолуо Николай. Биһиэхэ манна ыалдьыппытыгар киһи кэлэн олорон наһаа хайҕаллаах суол. Дии да. Ыйытылаахын да. Ыйытыы туох этии баарынан элбэх буолуо буолан баран билигин баар туохтаах. Бириэмэ ыгын оҕус буолуо. Ата ааҕыга хаһан уонна маннык мустан олоруохпутуй? Күн аайы биһи Сандаара Кулуковскайны кытары сарсырдааҥы чэй. Это билигин уһаамай тыл туһугар туохтааһын эдэр көлүөнэҕэ бу биһиги хаастыгар оруобуна маннык хөптөөх бириэмэ киһи маннык тылы хайыннарар туохтуур сандаара баар буолбута үчүгэй баайа. Эдэр көлүөнэҕэ биэрэр холобура аҕыйах бу мин санаабар. Тарҕаттахха дии. Тарҕаттахха. Кинигэннэн оччоҕо эдэр көлүөнэ аахпат быһылаах. Түбүн бэйэм да аахпаппын. Биирдэ эмэ да ааҕыахха баар этэ. Бу маннык сиэттэр сылдьан ааҕыха. Сиэттэр сылдьан. Кинигэ баар, ну Арыйан көрүллүбүтэ гынан баран кыайан ааҕылла илик. Оны саамай интэриэһинэй кинигэ ааҕарга бастакы биэһэн сирэй ыараханнык киирэр. Ол бастакы биэһэн сирэйи маннык киллэрбит. Бис биэһэн сирэйи ааҕан бараҥҥын кинигэ олох кыайан киирбэтэҕинэ эйиэнэ буотах диэн. Онон бастакы биэһэн сирэйи хаддыр гынан хаһытаппытын ааҕыаххын наада. Ааҕан баран аха ону аахтын даҕаны үлүһүйэн барыаххын сөп дии. Таптан киирэн баран ону кинигэм ханна дьары диигин аһыы ааҕын утуйа ааҕын диэби курдук буолуон сөп. Хаам ыарахан биэһэн сирэй. Антон били нучалай таха привычка. Бион страница. Ханааны боло ди. Сирэй диэн страница. Страница. Ата бэманы хас страницалаат. Не час Бион строка вот. О, сирэй сирэй. Не час ааҕа. Биэһэн сирэй ханна халылы бу эбити манна көрүөхэрэ. Аа, сорно муллааҥҥа диэри. Манна ханнык ханнык Марбаны бүтэгэр лааҕын аа кырдьык тардыаҕа. Икки айымньы бар ону халы. Марба диэн наһаа да ынырык кэпсээн куһаҕан били чувство наһаа да ынырык биһи бу кэмҥэ олорорбут наһаа да үчүгэйбит диэн олох. Оттон хайырдьы дьахталлар наһаа да баттанан наһаа да аны ыарахан тоххо олорбуттар диэн киһи билигин төрөөппүт үчүгэйии диэбитим мин ааһан бараммын олох. Билигин конкурс интэриэллэр дии оҕолорго. Саат оҕолору үчүгэй баайыны туох мин кыыспар үс саастаах били да түгэх ийэ толоттохто мин икки кыыспар мужуруччу алта сылы буолардымына десятый оруолну мисил десяттар эн бэйэм баспаҕа үөрэхтээхин олен оҕолоргун бэйэм дьарыктаа диэн оны мен хандыгынан тоҕо мин дьарыктыахтаахпыный тоҕо десят хамнастаах үлэһиттэрэ хайыахтара буо диye хайыгын гынан баран бир бэйэм этэн биир туох диэн Кэҕэ диэн туоҕу аахтым. Кыыспар ол үс саастаах кыыска. Били ийэ буолан кэҕэ буолан кэҕэ буолан көтөр. Биэхэ меге сээбиттэр диэн оччаҥҥа диэн. Души аахтаҕым диye. Оны кыым аттыбар олорон истэн бар. Ытаа татаа буолла. Мама чоҕуна мин эйиэхэ эмиэ уу чэй кутан биэрбэтэхпинэ эмиэ кэҕэ буолан көтөҕөн били марылаччы таата. Онтон ону били уже икки оҕолоох ол иһин эрэбинэ Эн эмиэ мин онно хайаабытым ол иһин эн билин эмиэ оҕолоргор остуоруйата кэпсээ. Уонна утуйуохтарына билин ыччаттар этэллэр иһи аастыйдын. Биһи оҕолорбут киэһэ аайы остуоруйа кэпсэтээри гынараллар. Ону ханнык кинигэ баар диэннэр ону бу хаха остуоруйа баар диэн хайыыллар. Иннинэн ол кыыһым эмиэ остуоруйа кэпсии билин нууччалыы уонна хахалыы диэбиккэ онно билин аны куораттан бэйэтэ бизнестээн эрэр Малышок диэн киоскалаах. Ону кинигэ атыылаһар. Эмиэ айардартан эмиэ атыыластыыбын. Ону кини бэйэтэ эмиэ ол мүччү кинигэлэрин ааҕан баран хахалы кэпсиир была кыыһыгар. Ону кыыһа биэһин ааста. Ол тугураччааҕа кэпсиир. Хахалыы. Ол быһыгар иһин биир нууччалыытын кыбытар тоойохуна уже кини нууччалыыттан хахалыы кэпсиир буолар. Бу эбэлэр, эһэлэр оҕону сахалыы иитиигэ ааҕыыга итинник угуйаллар. Бу холобура эбэ киһи кыыһыгар этэн, кыыһа оҕотугар хайаан инник барар булаа. Эн ийэ оҕобутугар Оҕото тоҕо сахалыы үөрэппэтигит диэн эбэ этэрэ ханна дьылкыный диэн. Онтон ити холобура саха тылын дьиэ туохтуурун туһугар да ото биһиэси 2 тыһыынча сыллардаах төрөөбүт оҕолор сиһин сахалыылар ол хаҕана наһаа телефон ютуб деген суох этэ дии мин оҕолорум 2 тыһыынча 2 2 тыһыынча 4 сыллааҕылар олох сахалыылар саха детсада саха оскуолатыгар сылдьыбыттар мин өйбөр да суох этэ сахалыы нууччалыы биэриэхтээхпин диэн туох даҕаны били туга суох сахалыы бүттэ онтон булаа билиҥҥи оҕолор ити мин дэриэбинэҕэ баран бараммын кып-кыра оҕолор нууччалыы саҥаралларын истэммин наһаа ынырыктык соһуйбутум миэхэ ити кырдьык олох наһаа ынырык этэ ону булааҕына ити күөрэгэй диэн түмсүү туһунан кыратык кэпсиигит ити төрөппүттэр оҕолорун сахалыы иитэр төрөппүттэр түмсүүлэрэ да итини кыратык баһаар кэпсии Күөрэгэй диэн дьиэ ити эдэр төрөппүттэр ийэлэр да бааллар аҕалаахпыт даҕаны оҕолорбутун сахалыы иитиэххэйин диэн уонна ото сахалыы эйгэни тыыныы киллэриэххэйин диэн иитиигэ дьиэҕэ дьиэ кэргэҥҥэ туох даҕаны регистрация толорбут бэйэбит түмүстүбүт даҕаны бэйэбит үлэни ыытабыт диэн инстаграмҥа сирэйдээхпит күөрэгэй блог диэн толкуйунан хайыыбыт араас тэрээһини уонча киһибит уонча уонтан тахха диэн Бу куорат иһинээҕи куорат иһигэр аһаа ону хайдах ити эйиэхэ киирэбитиин диэчилэр бааллар ону булана хаһан да биһиэхэ киирээһин диэн буолбатах буоллаа дии улууһуну тэрийиэхтэрэ оннук буоллаа дии улууска ханна баар нэһилиэккэ хайдах баар киһи тэрийиэн сөп бэйэтэ оҥоруон сөп дьиҥинэн киһи бэйэтэ били биир санаалаах дьонун булуон наада ол баар хаамай уустук холобура мин хоҕотоҕун харыттахпына бастаан төрөөбүт тылбын били тугу туһалыахпын баҕарардым Посещение кухни открывается где-то в 11.20, 11.15. Хорошо, отлично. Можете в 11 ага. Спасибо. Если что, позовем. Вот, ону хайдах гыныахпын нааданы диэн испэр ханыыр этим. Ону хоҕотохпун диэн ханыыр этим. Хоҕотохпун ким даҕаны улаханнык били төрөөбүт тыл наада диэн саҥараллар этэ ыраахтан ону бииргэ кыттыһыахха, бииргэ үлэлиэххэ диэччи дьон суох буоллаа дии. Чэ буоллун дии-диибин бэйэм ырыттаҕым дии. Онтон аны өйдөөн көрбүтүм бэйэ-бэйэбитэ тардыһан киирэн барбыт. Ким эрэ хайдах маннык бу маннык бу кыргыттар басаан бииргэ ас астыахха, чэйдиэххэ диэн буолбута, сахалыы алтыһыахха диэн буолбута, онтон дьэ кыралаан-кыралаан наһаа үчүгүйдүк Күннэй Лугинова хаҕалаабыта, хуруйбута үчүгэй баатык. Хахалыы кэпсэтэ-кэпсэтэ астыыбыт дуо диэбит. Бүттэ. Ону астык-ыстык кэпсэппиппит, онтон мээнэ хана кэпсэтэ кэпсэтэ дьиэхпит диэн диэн буоллаҕа дьэ. Ол иһин дьоҥҥо туһалыахха диэн буолбута, оннук баран истэҕэ. Ол иһин сахалыы минньигэс диэн этэ бастаан идеята наша сахалыы барыта минньигэс сахалыы ас минньигэс сахалыы алтыһыы минньигэс кэпсэтии минньигэс чэй минньигэс онон барыта хаддир оннук буолаабыта Онно ити сүрүнэн бэйэлэри мен блог ыытар кыргыттар бааллар дии. Бааллар. Никола. Ону холобура итиннэ туох-туох тэрээһиннэри ыытаҕытый? Туох-туох тэрээһиннэри хаһан эрэ бастаан фестиваль буола сылдьыбыта, оҕону сахалыы эйгэҕэ иитии туһунан туох буолбута араас били видеолары устабыт, блогпутугар кэпсиибит, тоҕо тоҕо төрөөбүт тылын билиэхтээҕий, тоҕо үөрэтиэхтээхпитий, сахалыы ааҕыы туһунан, сахалыы культура туһунан, сахалыы оскуола биэрэбит нууччалыы оскуола биэрэбит иһин бир кыралаан туох үлэтэ буллаҕа дии сырдатыы үлэтэ дии сырдатыы үлэтэ үлэтэ оҕону хайдах иитии ону бу туох диэн өйгө бар чуолаан тыа иһиттэн сылдьар дьоҥҥо маннык бар мин оҕом нууччалыы хаҥардаҕына быдан ситиһиилээх буолуо куорат курдук буолуо били только говорит по-русски без акцента диэн оннук баар ол эрээри ити хаалынньаҥ санаа былыргы сүүс сыллааҕы анаа өттүтүгэр хаалбыт санаа дьиҥинэн билиҥҥи турукка билиҥҥи кэмҥэ төрөөбүт тылы аан дойду үрдүнэн сыаналыыллар төрөөбүт тылы билэр киһи диэн бу курутун инники күөҥҥэ сылдьар киһи диэн ситэ ситэ сиппит хоппут киһи диэн туох даҕаны туга суох диэбит курдук били мин санаабар төрөөбүт тылы билбэт буолуу диэн детская травма буолар буолах киһи туора генетическэй өйүнэн хос били кэтэх өйүнэн диэбит курдук подсознательный туора травма барар киһиэхэ улахан ону наһаа элбэх буоллаа диэн сабыдыала төрөөбүт ол Бу дьэ төрөөбүт тылбыт буолаары турар 13 төрөөбүт тыл күнэ дии сурук бичик 13 чыһылаҕа ото айарга эмиэ ол онон сибээстээн тэрээһиннэр буолаллар ол эрэн бу хааччах наһаа мэһэйдиир наһаа үчүгэй били официальный улахан баай тэрээһиннэр буолаллар эбитэ үһү онто бу быйыл кыайан буолбат ол эрэн маннык быһа биирдэр буолуохтара маҕаһыыммытыгар онон сибээстээн эмиэ акциялар буола тураллар классик суруйааччыларга икки кинигэни улахан үһүс кинигэ босхо биэрэбит элбэх киһи аахтын биллин көрдүн диэммит төрөөбүт тылын таптаатын диэммит уоннатан 50% чэпчэтии эмиэ бара турар. Кинигэҕэ барытыгар буолбатах, биллэн турар. Сорох кинигэлэргэ, ол гын баанна мен хачы кинигэлер баалар ол биһон барыган кэпсэтиилээххэ. Уонна онтон онно вопроспун таһаамай биэриэхпин баҕарбыт вопроспун да хайдах гынан бу блогу кинигэ суруйааһынын өссө үлэҕитин юрист быһыытынан да өссө дьиэ кэргэҥҥитин оҕолоргутун кэргэҥҥитин барытын хайдах бириэмэ булаҥҥыт аттарынаҥҥыт онно баар туох эрэ туохтааххыт буолуо кистэлэҥ Кистэлэҥ ньыма дии. Хайдах былааннаахтый дуу, хайдах дуу? Оттон туохтан буоллаҕа дии. Барыта приоритеттан, сүрүнүн тобулууттан буолар. Сүрүнтэн хаалаан, онтон хаалбыт бириэмэни хаалларан, манна хаалларан хаалларан иһэҕин диэбит курдук. Сүрүнү тобулуу диэни, приоритет диэни дьон барыта истэр буоллаҕа дии. Хаһан эрэ сахалыы суруйбутум, сүрүнү тобулуу диэн ону Чүөбээтэ суруйбуттара. Кырдьык уруккаттан приоритет диэн истэбин, өйдүүр курдук этим эрээри сахалыы эппиккэ хардары өссө үчүгэйдик өйдөөтүм диэн. Сүрүнү тобулуу диэн. Бастаан туох эйиэхэ саамай сүрүнүй диэн. Дьиэ кэргэнин оҕолорун диэн курдук ол дьыаланы быһаара иликкинээн атын сиргэ хайаабаккын диэн курдук, аралдьыйбаккын диэн курдук. Онтон онно били дьарыгым дьоллуур, үлэм, хамнаһым, дьону кытта алтыһарым дьоллуур. Ол иһин мин онтон хайдах дакаастамаппын, ол иһин туох баар били былааннарбын иһин биир олохпор киллэрэ турабын. Киллэрэ турабын, киллэрэ турабын. Ол эрээри били ханыбын хороҕор наһаа техническэй өттүтүгэр киһи баран хаалар дии. Холобура иһит сууйуута диэн дии рутина, дьиэ били уоттуга онтуга тоҕо табыллыбат курдукпут. Эмиэ мин эмиэ иһит сууйабын, мин эмиэ дьиэ хомуйабын, муоста уйабын диир курдук. Эрэн наһаа онно олох күүстээх били ол дьиэлэр ыппыраас күн хасыбытын кээҥил сууйа дьэр олох барты дьиэ уйуут уйуут имэ ону буолбатахпын. Ол кэриэтэ били атыннан атынтан били сүрэҕим үөрэр диэбит курдук. Ол баҕар ититтитинэн били хорох кыргыттар штораларын наһаа уларыталлар, хыттыктарын наһаа уларыталлар, били что тохтара скатердара уларыйар, барта хадыры ол онно мин холобура мөлтөхпүн диэхпин сөп. Эрээри мин онтон били бэйэм дуоһуйбаппын. Штора баар туруга диир курдук онну курдук аха ол иһин буланы туохтан эрэ иһин биир аккаастанаҕын аккаастанаҕын туохтан аккаастанарын булу өссө аа тыҥырахпын оҥотторбаппын көрүн бу тыҥырахпын оҥотторбоппун кыламан оҥотторбоппун Онно дьэбириэмэ бөҕө ити баар ол мен мен онно хайыыбын урут оҥотторор этим уһун урут уһун кыһыл тыҥырахтаатым диэбит курдук онно балтараа чаабы тиийэ тиийэм икки нэдиэлэ баһа маннык олорааччыбын ин диэбит курдук туохха туох ол балтараа чаасын билин атыҥҥаныыбын холобура тохтон эрэ кассыныктааххын дии саныыбын иһин бит ийэ буоллаххына ол иһин бит дьылан баһаан буолар Син биир барытын эти колесо баланса диэн билин наһаа туох дии дьон барыта ол туһунан барыта дьэ идеальный буолуохтааххын идеальный хаһаайка ийэ кэргэн үлэһит өссө хоббилаах буолуохтааххын иин диэн дии ону кырдьык ону били хатаан ону хайаабат буоллаххына хайда эрэ полноценный оһох курдук хананыаххын сөп курдук буолан хаалар ону була кырдьык бу маннык билэр көстөр отон туохтуур дьоннор сырдатыы үлэтин хайыыр дьоннор ону наһаа пропагандалыы оһохторун наада курдук ханан эрэ мин эмиэ тугум эрэ эмиэ хатаммат туохха эрэ эмиэ мин кырдык мөлтөхпүн диэн билинэн дьоннор дьоннор ону ылынан били ээ дьэ кырдык холкутуйан да ону главное кырдьык дьахтарга били туох наада сүрүнэ ди киниэхэ дуоһуйу аҕалар дьарыктаах буолуон наада дии самый туга ол Онну э оннук паар хапка таҕа кэргэнин өйөбүл өйөбүлэ наһаа наһаа күндү наһаа наада кэргэнин өйөбүл өйөбүлэ олох холобуруттун дьиэ кэргэнин барыта өйүөхтээх дьиэ кэргэнин барыта өйүөхтээх өйдүөхтээх буолааччы ийэбит бу үөрэ көтө сырыттаҕына биһи бары даҕаны үөрэр буолахпыт дии өйдүөхтэрин өйдүүлэрин наада буолааччы Хас саастары оҕолум кыһын 16-лаах уолум биэстээх Оччоҕуна ити сүрүн тугу ити приоритет диэни да ыйга сүрүн турара дуу или сылга дуу? Аа, улаханнык былааннаныы диэн сылга да биллэн турар былааннаахпын. Ону булан били ханыыр этим. Урут былааны булан ахан да куруйан кэһэтим, ону былааны миин баттыыр этэ. Ону гыныахтаахпын, маны гыныахтаахпын, ону хайыгына билигин. Аа, гибкэй диэн буолта. Дьахтар киһи киэн былаана барта олох маннык уу курдук уста сылдьар. Бүгүн хуруйан туолбатча буоллун диэн көһөрөн иһэ. Ону курдук буолуохтаах, ону онтон бэйэн кыйаханы уохтааххын, сырдатыллыы уохтааххын. Ыһылга били уопсай туох диэбит курдук хайысханы быһаарар курдук гына киһи хайыахтаах уопсай былаан туруорабын. Уонна баһа барытын наһаа ымпыгар-чымпыгар дылы били туох бар достигаторство дииллэр дии маны кыайан хотобун диэн наһаа туох киһиэхэ күүстээх били баттыыр баттыыр билигин итак олохпут наһаа түргэн дии наһаа элбэх многозадачныйдарбыт дии онно өссө эбии былаан мен холобура наһаа былааннанар идэлээхпин онон тойум. сыал игин туруорунабын. Онтуйум туолбатаҕына дьэ кыйахама эгин оны улин анары биле холкайча. Оннук гынан болдум ити битек. Аны була били туохха оҕо били кыра оҕолордоох дьон эдэр кыргыттар хайааччылар. Хати хайдах анник гынаҕыный биһи олох дьон барыта тугура гынар курдук мин буолана били хаалан баран дьиэбэр оҕобун кытта олоробун диэн. Хоо барыта кэмнээх диибин. Барыта кэмнээх анык саама эн кэмин билигин маннык диэн. Холбара ол кэми иҥэринэн чахчы дуоһуйан һуу бу баарбын бу маннык олохтоохпун диэн били ылын ылына иликкинэ аныгыскы таһымҥа хардыыга барбат буолаан идэтэ ох буолар диэн Ол кэмҥэ кини ийэ быһыытынан бэйэтин Оннук ыксаалахха наада диэн быһыылаах. Ону мин билигин ыксаабат буолар үөрэнэ сатыыбын да буоллар айылҕабынан бэйэм ыксаллаахпын. Бил бириэмэтэ кэлиэ диэхтэр дьүрүдьаастар. Сөп. Онно онтон кыдьык бириэмэбит туохтаан эрэр. Бу бииргэ ааҕыахха диэн наһаа үчүгэй кинигэ айар бары маҕаһыыннарыгар атыыга баар. Билигин бу Сандаара Кулаковскайтан автографтаан ылыахпыт. Уонна туох, оттон түмүк тылга туох кинигэ түөр издательство буоларбыт быһыытынан туох баҕар саҥа айымньы суруйа сылдьарым буолаарай эбэтэр туох эрэ эмиэ бырайыак толкуйдуу сылдьарым буолуо туох план баар чугас кэмҥэ Чугас тиҥэ. Чугас тиҥэ былаана электроннай кинигэ суруйа сылдьабын сөп. Аны була босхо кинигэ да диэхтээн курдук сөп. Кыра кыра олох маннык аҕыйах сирэйдээх туох оҥорорунам сөп. Методическай брошюра курдук аһаа. Ону курдук эрээри электроннай ватсабынан бартын олох ыһарды бэлэмнии дьабын босхо. Дьон тоҕо оҕоҕон оҕон төрөөбүт тылга иитиэхтээхпитий диэн. Зачем вот были обучать ребенка родному языку диэн. Икки тылынан булуо дии саныыбын, нууччалыы да булун, сахалыы да булун. Оны хаартыскалаах туохтаах монолог били баһаран биэрэр. Тоҕо бу дьон өйдөөбөт эбит ээ. Олох хатты өйдөөбөттөр диэн мин олох бэйэм кыһыйабын да өйдөөбөттөр. Дьон өйдөөбөт, ону аһаа туох дии кэлин охсуулаах булаат. Кинилэр кинилэргэ охсубат оҕолор охсор, кэлин көлүөнэҕэ барытыгар охсор. Хитин быстара диэн наһаа ыарахан. Именно ки ценнаһын көрдөрөн диэн курдук да баһааран Ол ону хайы. Аха чөйбүт. Ону билин Онто примерно хаһан тахсара буолар? Ото бу өр уһаппакка кэҥэппэккэ таһаарыахпын баҕарабын. Онно таһаарарбар арба дьону мунньаммын хайыахпын баҕарабын. Мозговой штурм оҥоруохтаахпыт. Хаана бастакыта саха буоларгынан киэн тутун диэн. Саха буоларынан киэн туттубат киһи, кини төрөөбүт тылын эмиэ хааллаабат. Сэни сэниир. Мин хотуну минне диир кэргэним ийэтэ. Хапка тэрибит чахчы Киһи төрөөбүт тылын үөрэппэт буолан тэһэниир. Бу тыл туохха нааданый диэн. Оҕолорбор туохха да наада суох диэн. Ол хэнэбил суох буоллун гына киһи төрө саха буоларынан киэн туттуохтаах диэн. Онон тоҕо саха буоларгынан киэн туттуохтааххыный бастакы иккис үһүс төрдүс диэн ону суруйуохтаахпын. Өйдөөтөххө били биллэр курдук дии. Ол эрээри суруйаары гыннахха ыарахан баайа. Тоҕо бу саха холобура били бэйэм саха буоларбынан киэн туттарым диэн бэйэм хааммынан киирдэҕэ диэбит курдук буолла. Ону били өйбүнэн өйдөөбөппүн испэр эрэ баар. Ону сурукка түһэр түһэрэргэ олус ыарахан. Ону дьону мунньаммын мозговой штурм курдук оҥорохпун баҕарам. Ону маны хуурунан көрөн баран уоннааҕыта иһин бэлэм курдук. Уонна дии барыта графическай дизайнер үлэтэ, индия курдук историктары эми кыттыһаннарыахпын баҕарабын. Күргүөмүнэн көмөлөөн хайатахпытына эми уопсай соҕус проект буолуон баҕарабын. Онто ти үөрэхтээх тэрилтэлэринэн сахалыы били ханна эрэ истибитим биһиэхэ ити оскуолабытыгар кэлэннэр туох оҥорбуттара семинар педагог психолог били бэйэтин тылын билэр оҕо атын омук тылын ылынара эмиэ чэпчэки буолар диэн өйбөр хаалан хаалбыт. Ити биир эрэ төрүөт. Ити биир эрэ төрүөт эрээри миэхэ ити холобура хаалбыт маннык салайар. Ону оҕо өйө быданы маннык гибкай буолардан учулы оннук иин диэн кэпсээбитэһэ. Ол наһаа өйбөр хаалан хаалбыт. Ити аратта бастакы кылааска киирэлэригэр тоҕо оҕону сахалыы үөрэтэргэ диэн оннук темаҕа буолбута. Ол иһин инник баһары кычык наһаа наада. Ону барытын наһаа үчүгэйдик маннык бэрээдэктээн суруйан оннук хаатаххына бу төрөппүт өйдөөбөт төрөппүт аахтаҕына төһөлөөх киниэхэ сыаннай буолуой ол туох Этебине ону хаддер олуккынан дьоҥҥо тиэрт бастаан хайаарыҥ бытым били бэйэм оҕом уһуйааныгар сахалыы уһуйааҥҥа сылдьар бөлөххө онно булан оҕолор били төрөппүттэр бэйэлэрин учулы хаҥара сылдьаллар бары билэрги буолуох куруутун барытыгар көстөр баар дии олоххо Ону били кыракий А4-ге бэчэттээммин хас биирдии киинэ кытта кэпсэппэт булаам. Ону хаалларан кэһээриҥмытым. Били туох памятка курдук. Ону ханныгын хас киинэ хабыахпыный диэн. Уонча киинэ хабабын уһүрбэччэ сорох киилэн быраҕан кэбиһиэ хайан ке. Элбэх киинэ хабарга холобура эн оҥороруҥ дьыалан сыалыҥ-соругуҥ үчүгэй үтүө буоллаҕына ол үтүөҥ дьыалаҥ элбэх киһини хабарын ситиһэ сатыахха наада. Холобура аҕыйах киһиэхэ. кэпсэтии буолла. Холобура бу биһиги олороммутар кэпсэтэн бараммыт дьиэлээн хаалбыппыт буоллар дьайыыта аҕыйах буоллаҕа. Онно киһи күүһүн уоҕун биэрэн биэрэн баран бу маннык бүтэн хаалар, дьиэлээн хаалар. Онтон бу маннык гынан тарҕаттахпытына баар бу быһа эфири киһиттэн дьонтон дьон били көрөн баран иһиэҕэ, республиканан көрүөхтэрэ, бэйэ-бэйэлэр кэпсэтиэхтэрэ, тарҕатан иһиэхтэрэ дьайыыта элбэх буоллаа дии. Күүһү күдэҕэ диэбит курдук. Эффективнэй оҕус буолуохха наада диэбит курдук. Эффективнэй. Социальнай сеть баар баар буолбута эмиэ да үчүгэй. Үчүгэй, үчүгэй, сөптөөх. Мин ыйытабын да. Это саха гимназията бар дии, олору кытта хэбэстэһээхтэ. Национальный, саха национальный гимназията дуу, саха гимназията диэн баар, Айыка это диэн баар. Ото итилэри кытта холобур. Мин бэйэм ЕГНГ-ны бүтэрбитим. Саха, Якутская городская национальная гимназия диэн. Саха гимназия диэн бастакы кини аата этэ. Биллэн турар була. Мин бэйэм оскуолам, бэйэм кыһымын үөрэнэр, оны ыкса ситимнээхпит. Бииргэ үлэлэһэбит, бииргэ хайыбыт, төрөппүттэр Ол төрөппүттэргэ эмиэ бу хоторо эмиэ тахсыахтаахпыт, быһа эфир булуохтаах, дабыл дабылы кытта тахсыахтаахпыт. Ону Эспит туохтуур. Чэ, бу манан оччоҕуна быһа холбонуубутун түмүктүөххэ. 11-17 мүнүүтэ ааста, токырды хойутаан саҕалаабыппыт дии. Бу тугу эрэ суруйаллар. Сахалыы саҥа сахалыы саастары диэбит да. Оҥоруу Оҥорон таллара олус үчүгэй. Аха. Онтон биһиги бу көрөөччүлэрбит иһин сахалыы тылын сэргиир дьонноруттан текстары дииллэр. Да, сахалыы постар, сахалыы суруйуу баар буолбута наһаа үчүгэй. Киһи астына-астына хаҕар олох. Инстаграмҥа ити эмиэ быстах туохтары эмиэ киһи ааҕан хардара сахалыы ааҕыыга эмиэ чугаһыыр диэбит курдук. Бастаан быстаҕы ааҕан, постары ааҕан, онтон били хахалыы ааҕыахха сөбөбүт диэ туһалааҕы диэн. Киһи аны хайаан да ол блогердар эрэ туһалыыллар саха тылыгар туһалаахтар, дьайыылаахтар эрэ диэн буолбатах. Хас биирдии киһи саха тылыгар бэйэтэ тугу эрэ төрөөбүт тылыгар тугу эрэ оҥорор кыахтаах. Хайдах баҕарар. Кинигэ да буолуон сөп, аҥардас бэйэтин оҕолорун кытта сахалыы кэпсэтэн, оҕолорун сахалыы иитэн, ол сүҥкэн үлэ. Эн сахалыы иитэргин, көрөргүн биир төрөппүт көрүө, биир киһи барыа, ону ситим курдук бара-бара турар. Ол иһин ким баҕар дьайар кыахтаах, ким баҕар көмөлөһөр кыахтаах. Махтал наһаа үчүгэй биэрии буола турар, киһи истэ эрэ олоруон курдук кэпсиигит диэн суруйаллар. Махтал, махтал. Халыы итинник ол Инстаграмҥа эмиэ сөпкө суруйан таһааран дьоҥҥо тиэрдэр гына эмиэ туох наада бу. Сөпкө Талаан да. тылы суруйан. Аха. Тылы тыл. Отон Элбэхтээх ыахха наада. Ахтахха бэйэтэ баар буолар. Суруйар. Вот, эмиэ блогердарга сыһыаннаах сэнэтэ сорох дьон били сыыһа уруйаллар бу тыллары сорох тылы тылбаастааһыннара ыарахан Оннук баар баар. чэпчэтиннэн ол иһин нууччалыыны кыбытан Оннук онтон мин бу кубута олоробут диэ холобура баҕарбатарбын даҕаны маннык дьон туһугар үлэлиир кыргыттарынан киһи киэн туттар махтал диэбиттэр махтал Уонна билигин төрөппүттэр хайалар истэҕин После аҕа дииллэр. Истэргэ наһаа үчүгэй баар. Мин бэйэм оҕолорум инньэ диликтэр. Кэлэрим ханабар киһи бэйэтэ кэмэ кэлиэхтээх дии саныыбын. Бу ыйыталлар һэ. После развода диэн кинигэ атыга баар дуу дииллэр. Бүппүтэ ол кинигэ эбит. После брака диэн. Аа, олтон хандар гынан наһаа элбэх киһи ыйытар. Аа, дьоннор ыйыталлар биһиги. Эмиэ ыйыталлар да. Аа, наһаа элбэх Сөпкө киһи тэҕит ыйытар. диэбиттэр. Иккис таһаарыы курдук баар буолара буолуо. Арычча эбэм биэриэхпин баҕарам. Кыратык киһи уларыйан иһэр кэмэ. Эти именно юридическай туохпуттан. Юридическай тын туох онно били бэйэм олохпуттан диэн курдук. Онно били билигин арахсын аайын бахты. Ону киһи арахсыы юридическай өттүн эмиэ көрүөн наада дии саныыбын. Ити эмиэ наһаа проблема. Салаатыгар үлэлиигин юрист. Туох миэнэ гражданскай быраап диэн. Дьон икки ардыгар сууттаһыы, тэрилтэлэр икки ардыгар сууттаһыы, харчы бырдьагыта, дьиэ-уот бырдьагыта, чэ оннук барда. Оннук эйгэҕэ үлэлиибин. Аха, бу хоруйаллар эмиэ аһары идеальный дьону көрөн мөлтөх психикалаах киһи депрессияҕа түһүөҕэ Оннук сөп бэйэ диэбиттэр. Оннук курдук кырдьык. Мин бэйэм эмиэ оннукпун, ол иһин оннук. Хороҕор били баттахпын тараамакка да баттахааччыбын, онно били баттахпын хомуммаккын дуо диэчилэр. Хороҕор атыбын оннук бэйэтэ маннык хахсайан диибин. Мин иллэҥ бириэмэбэр кинигэ ааҕабын диэбиттэр. Наһаа үчүгэй кытаатын. Наһаа үчүгэй. Кинигэтэ ааҕын. Ол кырдьык өй-санаа бу духовнай баай барыта кинигэҕэ баар диэхпин баҕарабын сөп. Уоннаттан суруйан бүттүлэр быһыылаах. Чэ, манан оччоҕуна түмүктүөххэйиҥ. Биһигини кытта буолбуккутугар улахан махталбытын тиэрдэбит. Бу курдук среда ахсыныттан айар кинигэ кыһата, суруйааччыларбытын, кинигэлэрбит автордарын ыҥыраммыт чэй иһэ кэпсэтэбит, кинилэри чугастык билсэбит, планнарын таарыччы билэбит диэбит курдук да. Ол иһин була бар биһигини кытта буолуон, куруутун. Баҕар средааттан субуотаҕа көһөрүөхпүт диэн кэпсэтии бара турар. Билигин ото бу хааччахпыт суох буоллаҕына барыгытын ыҥырыахпыт, анонстары кэтээн. Эн диэн киһини чопчуна эн диэн ытыктаан туран эһиги диэн суруйбакка этиилэри күүстээх уонна сөптөөх диэбиттэр. Эн диэхтээххин диэн суруйбуттар эбит. Аха. Дьэ мантан инньэ эн диир буолуоҕум. Ол эрэн хастаах киһиэхэ эн дииргэ Хайдары киһи тыла тахсыбат ээ. Онтон эн киирэн хаалар эбит. Ону этэллэр дьиби эн мин дэсиһэн диэн буолла. Эн мин дэсиһэн истиҥник алтыһабыт диэн курдук. Ол иһин били чугасыһан хаалаҕына барьергын Эн аатын кими диэн уже обращайся гынаргар ыйытыхын было. Эн аатын кими диэн хаастаах киһиэхэ. Эн хас оҕолооххун? Мин биэс оҕолоох. Оо, киһи өргөмөт диэн, хаайын диэбиппэр дии. Киһи өргөмөт, хомойбот. Бу кинигэ инникилээх.